ngempilo yomzimba, sithethe ngempilo yengqondo, kodwa asisoloko siqonda ukuba uxinzelelo lwemali engekhoyo, amatyala okungaqiniseki ngomsebenzi luyichaphazela njani na impilo yethu. Okokuqala nje mandithi i-financial stress and health ilinki kakhulu kwi-mental health. Le mali uyipeyayo umzekelo, Yeah. iingxaki zakho mazingabikho ngaphezu kwesalari yakho. Right, 20 mizuzu nesiqingatha ibethile intsimbi ka-10 o'clock. Namhlanje ke kuphakama mfazi, njengoba besenditshilo into yobana ke sincokola ke ngendima edlalwa yi-trauma abuse kunye nokusebenziswa kweziyobisi kubomi bomfazi. Namhlanje ke sakuphonononga indlela amanxeba empilo yengqondo anokukhokhelana ngayo ekusebenziseni iziyobisi okanye utywala njengendlela yokubalekela iintlungu, kwanendlela amanina anokufumana ngayo uncedo, inkxaso kanye ithemba. Sincokola ke noMamundileka Maqabela, who is a private social worker. Usemnxebeni yena mama, kusoloko kuluvuyo wethu ukuba nawe enkqubeni. Masibulise sikwamkele namhlanje. Ndibulise kuphumama, ndibulise kwaphulaphula emakhaya ngolu suku lwanamhlanje lokuba siphinde sidibane sithi masakhe sakhaya. Inkosi kakhulu mama wethu, siyabulela nathi ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Ndifuna incoko yethu siyiqale apha. I-trauma ne-abuse ethi ibe izawuchaphazela okanye izakwehlela umntu ongumfazi imchaphazela njani umama emotionally and mentally? Kuyaxhomekeka ke Chuma uba le trauma iza ngoluphi uhlobo kulo mfazi sithetha ngaye namhlanje. Yeah. Iyakwazi uba i-trauma ize ngomntwana, iyakwazi i-trauma ize ngomyeni, iyakwazi i-trauma ize ngaye yena siqu engulo mfazi sithetha ngaye namhlanje. Kuyenzeka umama ureshelwe umntwana, iza ke ngoku ngamandla i-trauma isiza kuwe. Kuyenzeka wena ureyishwe unguye lo mama, i-trauma iyakreateka ngolo hlobo. Kuyenzeka wena unguye lo mama, unguye uthi kanti uyabethwa ngumyeni. So iyeza i-trauma yenze ngolo hlobo empilweni yakho. So i-trauma yinto engamenywayo, but eyenzeka kuba kukhona isenzo esenza impilo yakho izibone seyinoxinzelelo. Ndiyathanda mama xa usithi i-trauma awuyibizi izihlalele phaa kude, nto nayo yinto eyenzeka ngenxeni yento othi wahlangabezana nayo uzibalileke. Inoba ke ngoku kusube ndoyisakala kakhulu xa uzawudibana nochuma mhlawumbi ohlukunyezwa ngutata ekhaya, udibane nochuma oreyitshelwe umntana, udibane nochuma ohlukunyezwa ngumntana wakhe, sendibhenela kwiziyobisi okanye ngoku ndibhenela kwamama uyandichaza, ndidibane nam ngoku sendivuka everyday ndiyosela, niqonda into yobana hayi mani uchuma kangomama ebekade esenza nje nanje, inoba uyibhude phi? What makes ubani abhenele kwiziyobisi okanye etywaleni kuba efuna ukuthomalalisa le trauma ahlangabezana nayo? Ndikuva kakuhle tata. Uya utshonele ezantsi, mandikuphile ndikumamele kakuhle tata. Okay, andikhozo ntoba ke ngoku uyandiva? Ewe ndiyakuva. Okay. Ukwatshona. Okay, umbuzo uthi ke Mamundileka ne, inoba yintoni ebangela into yobana lo mama unale trauma imfikeleyo abhenele etywaleni okanye ekusebenziseni iziyobisi, siyibhuda phi? I-support system. Xa ungenayo i-support system, ungenandawo ongabhenela kuyo, ungenamntu onokuvulela indlebe, nomntu onokuvulela isifuba sakhe, ongakwazi umvulela isifuba sakho, okanye ongakwazi ukuthwala ngegxalaba lakhe. Ndidla ngokuthi islogan sam se-ofisi yam sithi, break the silence. So ingaba unomvandedwa, sentsho uba unento eyigcina apha kuwe wedwa,
kuyenzeka ke ngoku umuntu abone utywala buyi-solution kuba utywala xa besisho bathi ucima intlizi. Yeah. Umzuzwana nje xa usemnandi iintlizi ziyehla ziyacika. Kanti akazi umuntu uba uyongeza endaweni yoba acime kuba ngeli xesha aselileyo unezinto azithethayo ebezihleli sentliziyweni yakhe ziphinde zenze another damage. Angazukwazi uba asikasele esokuba aphinde asilungise aziposhe out. Funa uba makaphinde futhi uthatha enye ibhotile okungathi uzophinda alungise kanti uyaqhubeka nokona. Mamndileka, sisoloko sithi xa sincokola kwezi sessions zethu zaphakama mfazi sithethe ngokubaluleka kokuba ubani okanye umfazi esincokola naye ngelo xesha abe nayo indawo yokukhuphela. You've just mentioned into ye-support system engekhoyo nengafumanekiyo nokuba ufumanise into yobana akanalo igxalaba lokuba lokulilela lo mfazi abhenele ke ngoku ekusebenziseni utywala as igxalaba lakhe lobanzi. Kwenzeka ntoni xa ndine-trauma engade ifumane ukukhathalelwa, ukuhoywa? Xa ndisithi ukuhoywa ke I'm talking about laa nto yobana ube nayo le ndawo uzawuyikhuphela kuyo okanye uhambe uyofuna a-professional help nezinye ke izinto ekumele uzenze xa to deal with i-trauma. Kwenzeka ntoni kuwe xa ungumfazi ongade adilishane nale trauma? Zithini long-term consequences othi ube uzawuhlangabezana nazo as umuntu who doesn't deal with the trauma? Angaba ungade ufumane uncedo okanye wena uphume kumele obala uphakamise isandla uthi ndiyatsha. Sibone if siyazi observe izitrato zethu nabantu abathwele imithwalo abamdaka abangasahlambiyo abasathi xa umkhangela kakuhle unemithwalo akahambi nje engathwalanga mthwalo ubopha imithwalo ayibeke entloko athi uhlala nje ebhizi eqoqosha ethwele imithwalo. Uqala apho ke kwalapha ekhaya lo muntu umbone enemfihlo efike efihla eziblokhele endlwini esithi uyaqala ke ngoku uya ku-psychotic. Usukile ke ngoku ku-trauma okanye ku-depressed uya ku-psychotic kuba ngoku le nto seyingaphaya kwamandla akhe akasakwazi ukuyithetha uyifihle kuye wade wafihla naye. After that sombona eziphumela esitratweni. Omnye ke uyabhasta ahambe ethetha yedwa, omnye aqhubeke ethule but ethwele imithwalo esonyuka esehlika akavele uqala etawuni uqala iqala apha kuthi ekuhlaleni. Kodwa kungabikho umuntu oneliso lokuyibona le nto uba kwathini kumabani if uyale unebheke enkulu naxa ebuya usaphethe laa bheke enkulu. Singabantu apha ekuhlaleni singayicreate njani i-safe space for abafazi abanezinto abadilishane nazo ngenxeni yezinto abahlangabezane nazo apha ebudeni bobomi? Ubuzibaluleke ekuqaleni into yobana sometimes uyafumaniseka into yobana omnye uhlukunyezwa yindoda ekhaya, omnye uhlukunyezwa ngabantwana bakhe, omnye uhlukunyezwa ngenxa udlwengulelwe umntana, omnye udlwengulwe yena as isiqu. Then kufumaniseka into yobana kukho uphazamiseko olukhoyo apha. Singayicreate njani i-safe space singabantu ekuhlaleni to make sure that abantu because zonke into zalapha elalini siyazazi, Mamndileka. Siyayazi into yobana kwenzeka ntoni clumsy, siyayazi into yobana kwenzeka intoni clumsy, siyayazi into yobana umuntu ojikelwe ngabantwana bakhe uba yho hayi siyamazi umabani into yobana mntanasekhaya unyanakhe kuthiwa uyambetha. Iyayibona ne? Simsondeza njani thina singabantu bokuhlala ukuze sikwazi ukumnceda? Mind you ke Mamndileka, kukho laa nto yobana uzawuthi umntu ufuna ukumnceda
but yena abe kwi-defensive mode, if I can put it like that. Uyambona into yobana niyambona uChuma into yobana uyabethwa ngunyana wakhe apha ekuhlaleni, but xa nizama ureacha out to uChuma nizokwazi ubana nimncede, nifumanise uba uChuma uyamthethelela umntanakhe uyamthethelela, kukho nokubana uyafuna ukuyisuka khowutha le nto yakhe. Uyambona ubana ubanibani uyahlukunyezwa yintombi yakhe apha. Xa uzama into yobana uholde intombi yakhe accountable, ufumanise into yobana kukho ukumthethelela okuthile okukhoyo apho okuhamba kuhambe kube no-but. All right. I think sikhawukile nomama uDileka wethu with a conversation yethu besincokola nayo. I'm not sure if she is experiencing network problems on the other side okanye kwenzeka ntoni na. Ndijonge nexesha ke ngoku into yobana ke we are running out of time, so siyivale. Masiyivale. We speak to the heart of every woman.